na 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 ya na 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 ya na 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 ya ya na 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 ya na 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 ha na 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 ha na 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 ya na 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 ha na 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 ha na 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 Ons Vader wat woon in die hemel, geheilig sy naam, laat die ryk kom, U wil geskied, soos in die hemel, soek op die aarde. Gee ons vandag ons daagse brood en vergeef ons al ons skulde, net soos ons vergewe die wat teen ons sondig, en lei ons nie in die versoeking, maar verlos ons van die bose. Aan U is die mag en die ryk en die ere vir ewig en ewig. Amen. Vir ewig en ewig. Amen.